Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ayudiani Prastika. Di sini saya akan melakukan penyuluhan pada pasien TB paru dengan materi TB paru dan batuk efektif. Oleh karena itu, anggap saja ini di rumah sakit dan bertemu dengan pasien TB, maka dari itu saya akan menggunakan masker. Nah, selamat pagi Ibu. Bagaimana kabarnya hari ini? Ibu, perkenalkan, saya adalah perawat Ayu. Di sini saya perawat yang hari ini akan memberikan penyuluhan pada ruangan ini. Nah, sebelumnya tujuan saya ke sini yaitu untuk seperti tadi yang saya sudah sampaikan, yaitu memberikan penyuluhan mengenai penyakit TB dan serta bagaimana cara batuk efektif. Nah, untuk kontrak waktunya kurang lebih 30 sampai 40 menit. Apakah Ibu bersedia? Ya, baik, langsung saja ya Bu. Saya sekarang akan memberikan sedikit materi tentang apa itu TB paru, cara penularannya, tanda dan gejalanya, bagaimana cara penularan penyakit tersebut, bagaimana cara pencegahan dari penyakit tersebut, dan untuk materi yang kedua yaitu tentang batuk efektif. Nah, untuk batuk efektif seperti ini, ada pengertian, manfaatnya, tujuan batuk efektifnya, dan cara melakukan batuk efektifnya. Kita langsung saja pada materi yang pertama, yaitu TB paru. Nah, TB paru adalah penyakit infeksi dan penyakit itu menular yang menyerang paru-paru yang disebabkan oleh kuman Mycobacterium tuberculosis. Nah, untuk faktor penyebabnya itu seperti tadi, oleh kuman Mycobacterium tuberculosis. Nah, cara penularannya sendiri, penyakit TB ini bisa ditularkan melalui percikan udara, hembusan napas, cairan tubuh, dan bisa ditularkan oleh sendok atau handuk ketika dipakai secara sama-sama dengan pasien TB. Nah, untuk tanda gejalanya sendiri, gejala umum biasanya batuk lebih dari 2 minggu, dengan sputum atau tanpa sputum, yaitu dahak, dan gejala umum demam ringan atau nyeri dada, dan bisa juga batuk berdahak. Nah, gejala lain bisa seperti kelelahan, anoreksia, penurunan berat badan, dan atau bisa juga batuk kering. Nah, sesak napas juga bisa ya Bu. Untuk pengobatannya sendiri, sebelumnya untuk penyakit TB biasanya sebelum dinyatakan itu didiagnosa TB, biasanya dokter melakukan pemeriksaan fisik terlebih dahulu, yaitu dengan di daerah dada atau paru. Lalu dapat dilakukan pemeriksaan tambahan dengan foto ronsen. Lalu ada juga tes laboratorium, tes darah, atau tes manut. Biasanya pengobatan TB itu berlangsung secara lama. Nah, dalam pengobatannya sendiri juga terdapat seperti namanya efek samping. Efek samping yang biasanya terjadi yaitu seperti nyeri perut, penglihatan atau pendengaran terganggu, kencing seperti air putih, demam tinggi, muntah, gatal-gatal, sampai mata atau kulit seperti kering. Seperti itu Bu. Jadi sebelum dokter memberikan obat, seharusnya dijelaskan dulu apa itu efek sampingnya, agar dosisnya diatur dan efek sampingnya tidak terlalu serius. Nah, selanjutnya kita lanjut ke cara pencegahannya. Cara pencegahannya yang dilakukan oleh pasien
biasanya minum obat sampai habis sesuai petunjuk. Nah, jadi kita harus minum obat teratur dan sesuai petunjuk. Nah, untuk keluarga bisa jemur kasur setiap minggu sekali, buka jendela atau buka ventilasi agar sinar matahari bisa masuk ke ruangan kamar kita ya Bu, begitu. Bisa juga menggunakan masker saat kita bicara agar tidak menular gitu. Bisa juga pencegahan lain yaitu seperti imunisasi BCG pada saat kita bayi. Bisa juga meningkatkan daya dengan makanan-makanan bergizi seperti sayur, buah-buahan. Nah, selanjutnya kita lanjut ke batuk efektif sendiri. Jadi sini ada pamflet. Nah, sekarang di sini saya akan menjelaskan tentang apa itu batuk efektif. Nah, maaf ya Bu, batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar, di mana kita dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Nah, untuk batuk efektif sendiri yaitu dengan gimana ya? Jadi kita bisa menghemat energi kita agar kita tidak mudah lelah dalam mengeluarkan dahak. Nah, selanjutnya untuk manfaatnya, yang pertama ada untuk mengeluarkan secret yang menyumbat jalan nafas. Yang kedua untuk memperingan keluhan saat terjadi sesak nafas. Jadi untuk mengeluarkan dahak agar tidak terjadi sumbatan jalan nafas gitu. Selanjutnya ada tujuan batuk efektif. Yang pertama ada membebaskan jalan nafas dari hambatan dahak. Yang kedua, jadi bisa jadi ya Bu, si dahak itu menghambat jalan nafas, jadi kita merasakan sesak gitu kalau tidak dikeluarkan. Yang kedua, mengeluarkan dahak untuk pemeriksaan laboratorium. Nah, seperti yang tadi saya sudah jelaskan bahwa untuk menentukan diagnosa penyakit yang Ibu alami, sebelumnya kan tadi dokter bisa melakukan pemeriksaan fisik. Bisa juga dapat ada di tes laboratorium yaitu dengan dahak. Nah, ini bisa jadi pengeluaran dahak itu bisa untuk tes laboratorium. Selanjutnya untuk mengurangi sesak napas akibat penumpukan dahak. Nah, penumpukan dahak yang terlalu banyak akan mengakibatkan sesak napas. Jadi sebisa mungkin kita harus dikeluarkan dahak ini. Yang selanjutnya ada meningkatkan volume paru-paru dan memfasilitasi pembersihan saluran nafas. Nah, jadi tujuan dan manfaat batuk efektif itu sangat banyak sekali sebenarnya. Selanjutnya saya akan memberitahu Ibu bagaimana sih cara melakukan batuk efektif tersebut. Jadi kita tarik nafas kita selama 4-5 kali. Tarik nafas dalam, lalu pada tarikan yang terakhir kita tahan terlebih dahulu dalam aba-aba dari kawat atau Ibu sendiri. Dalam hitungan kedua, Ibu bisa mengeluarkan atau membatukan dengan cara spontan. Jadi tarik nafas, ditahan, lalu batukan secara spontan, keluarkan. Jadi dahak kita bakal keluar lewat dalam sediakan juga seperti wadah. Nah, bisa dilakukan beberapa kali sesuai kebutuhan Ibu. Nah, selanjutnya sebentar ya Bu. Nah, selanjutnya alat yang tadi yang disediakan adalah tisu atau sapu tangan, wadah tertutup untuk dahak tersebut, lalu gelas. Nah, jadi bisa ya sebelum Ibu melakukan batuk efektif bisa meminum dulu agar memperlancar keluarnya dahak tersebut. Baik Bu, selanjutnya sebentar. Nah, mungkin materi yang sudah saya sampaikan cukup mungkin Ibu. Barangkali Ibu sudah bosan mendengarkan saya. Sekarang saya mau tanya kepada Ibu, atau barangkali Ibu boleh bertanya kepada saya, silahkan. Kalau pengobatan TBC itu kira-kira butuh waktu berapa lama? Nah, untuk pengobatan TBC
sendiri biasanya pengobatan jangka panjang selama 6 atau 9 bulan. Jadi 6 sampai 9 bulan, terus jangan ada yang kelewatkan. Jadi harus berturut-turut. Nah, kalau ada yang kelewatkan, ibu harus memulai lagi dari yang pertama gitu. Ya, apakah ibu paham? Ya, kalau gitu saya ingin bertanya ya kepada ibu. Setelah saya tadi menjelaskan batuk efektif, apakah ibu sudah paham dan bisa menjelaskan kembali cara melakukan batuk efektif tersebut? Bisa dicoba ya bu? Ya, enggak. Tarik nafas, Ya, lalu tahan, selama 1-2 detik. lalu batuk. Ya, secara spontan. Iya, seperti itu. Nah, mungkin ibu materi dari saya cukupkan saja sampai saat ini. Dan mungkin banyak sekali ya kekurangan saya. Sebelumnya saya akan menyimpulkan terlebih dahulu. Jadi penyakit TB paru itu adalah penyakit infeksi dan menular yang menyerang paru-paru yang disebabkan oleh kuman Mycobacterium tuberculosis. Dan tanda gejalanya bisa ada batuk lebih dari 2 minggu dengan sputum atau tanpa sputum. Nah, hubungannya dengan batuk efektif karena karena TB paru ada yang dengan sputum, maka bisa dilakukan batuk efektif untuk mengeluarkan sekret agar tidak menyumbat jalan nafas. Cara melakukan batuk efektif sendiri sudah tadi saya jelaskan, dan mungkin waktu saya dicukupkan ya bu sampai saat ini. Mohon maaf saya sudah mengganggu waktu ibu, waktu istirahat ibu. Saya izin pamit ya ibu, semoga ibu cepat sembuh ya. Terima kasih ya ibu. Assalamualaikum.